De loft wer ris fleach. Mei it mûske heech op 'e rêch. Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Fûgeltsjes. It is winter. En yn 'e winter hawwe de fûgels it gauris swier. Dan is it soms dreech foar har om iten te finen, wylst it wol hiel kâld is. Bear Boeloe hat in fûgelplankje yn 'e tún. Dêr docht er dingen op dy't fûgels graach meie. Apenuten en fetballen en bôle bygelyks. En struisied of soksawat. Sjoch mar hoefolle fûgels der yn syn tún omskarrelje. Ja, ik sjoch it. It is in aardichheid. Seit er, as er foar it rút stiet en nei bûten sjocht. Miauw, krekt. It is in aardichheid, mar ek in hearlikheid. Sokke moaie, leave en lekkere bistjes as dat binne. Miauw. Fynt Janny, dy't yn 'e finsterbank sit te loeren. Wachtsje, ik sil se nochris wat jaan. Ris sjen, wat leit der noch yn 'e keuken? Yn 'e keuken sjocht Bear Boeloe ris om him hinne. Ja, ik ha noch wol wat âlde bôle. Oh, dat kin ik moai fyn meitsje yn lytse stikjes. En op 'e skaal lizze wat appels. Appels? Ja, krekt. Dy kin ek moai yn partsjes. Oh, de klysters binne der gek op. En de protters. Eefkes letter stiet er al mei in sjaal om bûten yn 'e kjeld. Hy hat in ammerke by him dêr't alles yn sit wat er krekt klearmakke hat. Kom mar jonges, hjir bin ik al mei myn ammerke mei lekkere hapkes. Oh, jim hawwe wol sin oan wat, sjoch ik. Praat er tsjin de fûgels dy't no drok om him hinne fleane. Wat hawwe se in honger! Sa, noch in pear hantsjes en it is op, hear. Hy giet wer yn 'e hûs. En as er de sjaal op 'e kapstok hinget, komt Janny de gong yn. Miauw, seit se. Goh, wat aardich fan dy. Ik bedoel, datst my sa goed fersoargest. Miauw. Bear Boeloe snapt der neat fan. Hoe bedoelst, Janny? Dy sa goed fersoargje? Oh, miauw, hast dy fûgels lekker fet mêste sakrekt. Ja, dat ik gean eefkes nei bûten ta. Oh, wat sille se smeitsje. Miauw. Hé? No. Oh. En foarearst lekker sliepe.